Wait deh, Mash. Wait deh, Mash. Mi just in here a tell dem. Mi just in here a tell dem seh none a dem cyaan chat to mi. When mi full my jeep a things with shoplifting goods, whole heap a unu inherit out it. Unu cyaan chat to mi anyway. So with Love Lane now, when mi live a Love Lane now, yuh know, mi light di fire, sweep up di backyard, sweep up di whole heap a rubbish dem and light di fire. A bare fire brigade a excitement and police, see Mash deh. A bare excitement as who I am, 'cause mi a Jamaican. Cut long story short, dem evict mi from Love Lane, put mi inna one next house down deh so, one likkle government house. Mi hitch up inna one likkle Conway Road. Live deh so till mi come here so. But Love Lane now, this morning, I was there, go to see my grandbabies this morning, school run. Though we never gone nowhere. Yeah. And mi go a di train station. 'Cause mi seh mi leave mi car and mi nah jump pon di bus, di train station easy. And mi not paying go pon di train. So mi seh to di man seh, morning, I ask him fi di girl weh mi know round there. I ask di man seh, if she work today, him seh no. Mi seh, is a let through mi want, yuh know. Listen weh mi seh to di man. Mi seh, is a let through mi want. Him seh, so weh mi a go do when mi go pon di other side? Mi seh, mi just a go walk behind somebody. Mi a bad gyal. Same way so mi seh to di man. Now di man let mi through. And dem a go call mi now. So dem a call mi, a antagonize mi now. A tell mi seh now, mi put her inna trouble inna her workplace. Go watch yuh camera and hear weh mi seh to di man. Unu too lie and conniving and love attention more than Queenie and hide behind closed blood mischief. Because if mi come a yuh workplace and seh, weh Marcia deh? Marcia don't work today. Inna di evening, Marcia always work and she deh pon holiday. And mi seh, is a let through mi a looking at, mi waan run through deh side. Yuh let mi through and ask mi how mi a go reach di other side. How comes, weh it have fi do with Marcia? Mi never tell yuh seh Marcia seh fi let mi through. Here Marcia go call yuh and seh, oh, mi go a workplace go tell dem seh mi always let her. Marcia, yuh nuh need fi let mi in. Mi walk behind people inna train station, whether mi have money or not. Mi live a England, mi is a resident here, and it's my style, and mi do it anytime mi want it. So mi nuh need Marcia fi come create no excitement pon mi pon top a di life hard and mi been through hell. Shoplifting way back when, still standing like Big Ben. 10 Darling Street, 10 out of 10. If yuh never know, give mi it, Mash. Yuh see how life is though. Mi coulda walk behind di people dem. Ah, so yuh nuh know seh mi love Queenie, yuh see. Number one wifey. Yeah. Yuh nuh know seh when mi reach home, mi seh to mi daughter seh, Nas, she seh, oh, mi reach up, 'cause she ask mi if mi want her fi drop mi, 'cause I've got Nastasia car. So I take Nastasia car to get the boys to school runs. Mek mi tell unu mi business, 'cause mi a bad gyal, and mi real and pure, and none a unu can stop mi. No matter which part inna di world unu deh, unu coulda fight mi, go fight mi, come, it just bounce off. Nas seh she fi drop mi, and mi seh no, 'cause she seh she nah go work. Mi a go jump pon di bus. See mi bag yah? Unu stink no blood. Bad gyal, yuh hear dat? Memba unu did go tell di police dem seh, when Mothercare seh, di police dem did fi deport mi because mi unstoppable. A long time unu a fight mi. See mi purse here, unu stink. See mi money, have money. See mi card here. And mi have silver inna mi purse. Mi have American money. Mi have Jamaica money. So a nuh broke mi broke, mi have mi card, but mi bad. Mi is a bad gyal. A who dis one mi add dem? Unu gwaan go send di police. Send di police come as always, 'cause di police know right which part mi live. Anyway, calm down, Queenie. When mi reach home and Forget how awesome you are, Queenie. You hear me? You do not ever forget how amazing and beautiful, and you have an angel in heaven. Your gorgeous daughter, who wished she could be here to see you on Sumfest, is gonna be your angel on stage. You are blessed. God is watching over you. Amen. True. I love you, my friend. Stay strong. Stay strong out there. Stay strong, my sister. I'm out of here, guys. See you at Sumfest, Queenie. Life hard and you've been through hell. Well done, Queenie. You done well, Ray. And mi been through hell. Drunk and draw brakes. Ask unu gweh. And leave mi alone. So now, if mi deh go a di train station, whether mi broke or mi have money, yes or no, and mi waan run through di something. Mi nuh haffi ask nobody if mi waan let through, if mi waan go through. And mi seh to Nas when mi come, Nas seh, "Mommy, how yuh reach up?" Mi seh, "Gyal, mi go a di train station and ask di man seh if di girl a work deh today." And him seh no, but because I wanna be polite, 'cause mi coulda run behind somebody, mi tell him fi let mi in. What a good thing mi did tell mi daughter dat before. Unu low mi. Nuh tek no set pon mi, and a mi mek unu nuh awful, loud, disgusting, disgraceful, and pon Instagram and people nuh recognize mi. 'Cause di whole a unu recognize mi for who mi, not what I'm not. Not being a saint, but by being loud, proud, awful, disgusting, sweet, beautiful, nice, caring. That's a fucking. Nuh put no burden pon mi head, woman. A call down mi phone and come talk bout mi mek yuh inna problem. Lie. Yuh inna yuh problem before mi come a yuh train station this morning. A long time yuh and yuh dirty friend dem siddung and watch mi a Tottenham and a class mi and a trouble mi. So yuh find one good excuse. Enough mi too go call yuh name fi even ask di man if yuh a work today. Woman, yuh know yuh cyaan stop mi nor nobody inna Instagram. Pon Instagram or inna England, mi do mi. A any penalty mi get, mi stand up to mi bet penalty and bawl and mi nuh borrow no eye water. My natural eye water dem come on. Gweh! As mi come pon Instagram and I find something fi seh, Lord, for when mi a hide from unu. Yeah, and dat a di excitement now. Dem a call mi down. Mi nuh thief nothing. Mi just a bad bitch, and that's the God Almighty truth. If mi feel like seh mi nuh fi pay fi go through it, I don't pay. Truth. So nuh come beat mi. Go watch yuh camera, woman, and gweh! But yeah, call, but call and mek complain bout mi mek yuh inna trouble. Mi mek yuh inna trouble. Yuh must know weh yuh did a do at di people dem workplace. Mi couldn't go ask fi yuh. And di man let mi in and a go tell yuh, but mi tell yuh seh all di while yuh let mi in. So if mi tell yuh, tell di man seh, this woman let mi in all di while. Why him let mi in? So him inna trouble too. So unu nuh mek no sense. Duh! Yuh cyaan trick mi, baby. Memba a England mi live. Memba mi go through di hills and di valley. Mi go through police. Mi go through SARS. Mi go through detective. And I'm still here. 'Cause I know di fuck. Don't come call on mi phone and put no burden pon mi. Yuh see, mi get up this Monday morning, Monday afternoon, see dat to 5. I seh mi a go look fi mi royal crazy dem. Mi a bad gyal. Move on dat hustle inna dem own way. Mi hustle di train station this morning. None yuh. Mi just call to ask yuh, 'cause mi know yuh. Don't come bout Queenie get her inna trouble. Because mi go tell di man seh she always let mi in. So if mi tell di man seh yuh always let mi in, lady, why di man let mi in? So him inna trouble too. So no, no, it don't mek no sense. Don't lie. Attention yuh a look, but a music weh happen. Don't look no blood from mi. 'Cause yuh and yuh friend, a years yuh and yuh friend a fight mi, yuh know, years. This moment mi and yuh nuh talk, di next moment mi and yuh talk. Attention, yuh, I must class, yuh want mi class up on internet, but mi nah call yuh name. Mi tired fi raise dead. Mi choose fi raise who mi want raise. Yuh understand? A same way so when mi and Dwayne a argument di last time, yuh chat mi, low mi woman. Low, I want yuh lose yuh job fi truth. Alright? I want yuh lose yuh job fi truth. Unu love call wolf, wolf, wolf. Come beat mi, 'cause mi a go mek yuh lose yuh job. Unu liar, drunk, unu. Nuh tek no from mi drunk a draw brakes. Ah! Jesus. Glenn, wah happen? No, no, sir. Mi seh as one done. No gyal to di queen. All likkle mischief mek a trouble mek a woman, yuh hear? Don't mind her. Lie she a tell. She lie like di old grudge. Enough mi too nuff woman. Mi just see him go ask her true she work deh, yuh know. Seh if she nuh deh work. Di man seh no. She work. Him seh she deh pon holiday. Then him seh she work inna di evening. And mi seh, yuh know seh is a let through mi a look though, 'cause mi did a go run behind a man deh. And him seh, how mi a go come out di other side? And mi seh to him specifically, mi a bad gyal, man. All mi just walk behind people. A dat mi do. And him let mi through. So wah yuh gone complain to mi for? Wah yuh gone complain? Come rush mi now. Hey, touch her. Unu cyaan see mi a lick mi, yuh know. Cause one thing is fi sure, yuh know. Mi nuh up inna nobody saga, yuh know. Nuh inna nobody space and face, yuh know. Di government fi come look fi mi fi walk through di train station this morning. Not unu. And di government don't give a, yeah, go watch your camera and listen to me speaking fluently to the two man that was standing there, laughing about the lady with the big breast. Tell di man seh a perv, him a perv off. That's why him care about mi name. Don't ring down mi phone, woman, cause yuh nuh like mi. Don't call mi phone. Even remember that this Friday. And a nuh one black man, yuh know. Our bum. But when mi call Nas, a true Nas nuh like di internet and di excitement. When mi call Nas this morning,